mangkin, titiang lali ngaturang pangastika. Om Swastiastu. Atur musuhan. Panglantur. Titiang Sekedrawan Rama Wisnu Rama. Rumah sangat ayu lagi sedot. Titiang kacedok muar ring daerah sana. Kirang langkung atur titiang jagi ngaturang sesowan. Ledang. Titiang nunas nunas sampun. Luwih atur pujuk lungsur atur. Ayo, baru tarsika sinapa? Banget kula kirang titiang. Majeng ring irané sané bratian ring sajeroning Tremagung. Dumadak surut-surut muhin titiang, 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 titiang. Lamakane, parsila titiang ngaturang carita kabungkuran. Ayo. Bari raris sinapa? Titiang nénten makuéh dadi badan atur, aturang segala ring sajeroning Tremagung. Mungkin cerita prayoga terus ini mangkin. Oh iya, iya, tios. Beri sakti. Beri sakti. Beri Dumugi suéca pamian Ida Sang Hyang Prabu Déwa Betara Betari Sami. Titiang seka krama kami saudara PKI Ida Dané sareng sami. Lumayu. Dirgahayu. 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 Om Santi, Santi, Santi. Jeramah puniki. Nggih. Tan iwang titiang ngaturang pangastungkara nuwun. Om Swastiastu. Béh, adi sing ada nyautin kéngkén né. Penentaran kéngkén né ya. Kan ngaji ilmu. Niki tiang ngaturang Om Swastiastu. Ah, yén né kan aé nyak dadong, cara busan tuh siap itu. Cara sing lah bayu sing ngesok. Nah, kéné suku gumi-gumi Kali Yoga. Kali ngarani kalu, kalu ngarani kalun. Yén suba kalun, tai menék ka poloné. Yén suba tai menék ka poloné, adi pelih, dadi adi pelih. Oh, kéto jaman jani. Kan ada tutur Sang Maraga Guru Si Kerengga. Oh. Banyak kaum ibu melahirkan bayi perempuan. Coba kita tinggal ibu jani, pasti lunak. Tuh, panak. Oh. Kéto kawinan. Nak luh, nak luh jani. Galak-galak. Galak-galak, ada macan ngalih mamané. Wah. Nak luh jani, bebani, bebani ngalih nak muani. Bani orang tresna, orang cinta tekén nak muani semaluan. Melénan jadi pidan. Né pidan, kan bekak cang. Ida I bekak kali I Dadong, dija ja I Dadong jalan, tu jegana, di, tu, ngorang, I Dadong. Oh. Béh, kéné suba. Luung rasané ayah niki. Apa buin titiang dini ngelah nyama gengsik di tandén idang. Pendidikan dia cang dini, ia ngorang ayah di puri, adi sing teka-teka bukan main. Tuh, tandén idang sa sing teka-teka nih. Sa. Ya. Cicing cai. Tuh ngamah. Eh, kadén nyak ayah di puri. Hah? Kéngkén maksudné nih? Hah? Mémé pelenang cai sar-sar. Béh. Sosokan demen enak. Oke. Ini ya. Buka pasang sing. Sing lain ikan ni. Ini ikan kan? Nah, nama dan ikan kuning. Oh, gitu. Oh. Masing tadi mulai ganggu nandar itu. Sing dadi. Begitu. Lanjut, Bin. Adi sing lanjut makan. Lan jadi ayam dulu. Eh, begitu. Raja Pedang sareng sami. Bunda. Bunda sareng sami. Tiang aturang panganjali umat, Om Swastiastu. Kenyati bedik. Ah, gitu. Ulang, ulang. Om Swastiastu. Ah, ya, ya. Dewi. Dewi. Oh, begitu caranya. Oh, gitu. Aja jejak ini. Apa beda? Hah? Apa beda itu? Adi apa sih ini? Oh. Kayak ya? Bang, nah, HP iPhone. Wih, sombong, cai. Main kenang cang lapis. Ni pada iPhone. Sing lapis. Sing lah. Nah, ni bo babang. Adi Nokia, Bang, cing. Ah, sing nya. Ah, main. Main. Ya, ah, sing. Sing ini. Tadi. Apa? Nah, lanjut, lanjut, boleh, lanjut, lanjut. Sing engken PC betul tu. Hah? PC. PC. Oh. Itu, Mas. Terkadang ya. Sing lapis tu kan? Sing engken bener, cing. Sing kan? Apa cang? Cang lah tu. Cang. Hah? Cang. Cang. Cang lah. Oh, cing. Hah? Udanan. Satu, satu. Eh. Oh, ada warna biru tu. Biru. Sing, salah. Mana? Warna ungu. Telu. Asal mana? Tanah. Mana dia tu, warna tipis jang-jang? Dia tahu, ah. Ada sing tahu, ah? Sing gua belanja. Dia melu. Sing melu. Oh. Mak tu tagih. Cuma kan cai bakso, Bu. Kencang lagi, Bu. Adi gitu, cai. Ini. Iya. Iya. Kéngkén nih, kéngkén nih. Silaturahmi kita terjaga. Siap. Mawadah kardus. Leman PP 100. P 100. Oh. Menteri Keuangan. Wah, Bang Ida cang kuliah PPC, ikut. B, B, B. Kawan ci bayar aja. Oh. Terakhir. Terus, terus. Cang, cang, lu. Eh, bisa ayo. 30. Adi mau nengkel lu. Oh, kami beli bakso. Baik, P 100, pilih. 100. Udah lagi pis, Win. Iya, jadi baik kan lu. Apa dulu nih? Baik, ya. Boleh jangan habis. Eh, boleh jangan utang. 20. Udah? 20. Tambah 100. 120. 120. Nah, jadi jam yang, nah, udah tuh. 130. Nah, main susu. Pas. Pas. Oke. Pas tuh. 120. Terus tiga. Masuk, masuk. Masuk. Dia sih ngerti. Kéné syukur ya. Adi u. Halo. Kéné. Atas lu, atas lu. I Ngurah, I Ngurah ini ya, anak cai. Cing, cing, cing. Cicing, cicing I Ngurah. Mas Somad cai ini kan? Ini. Udah, cing, cing. Ngurah, cicing. Abel. Abel, Abel ini nih. Bangkung cai. Bangkung ci Abel. Oh. Ban kurenan ci. Kurenan cai. Jantuk. Jantuk, kurenan ci, jantuk. Adi luar ci, ci. Mau bapaknya, bapaknya Bang. Ya. Dia lagi yang bapak mah. Karena gua mau. Anjir. Terima kasih. Gua udah pindahin dari mah. Dia jadi gane. Oh. Oh. Kau, mama, mama apa? Oleh. Adi mama, mama oleh. Zaman modern sing cocok mama orang, mama oleh. Buat jangan lapis. Sing lapis. Jam lu apa anaknya? Apa dia kada tuh kayak? Oh, itu udah. Itu berdua dengan yang lama, lama baju tahu. Balik joget, tengok dia pakai apa barang bekas. Gunung-gunung. Ada. Iya, bit, bit, bit. Aduh. Iya nih. Halo. Jadi, tahu sih. Swastiastu, sida iki. Swastiastu. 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 Beh, ada apa mati, Bang Ci? Kengken nih. Sapi dan deh. Aku, Ci. Sin. Good. Nah, begitu. Ya, sebagai saudara yang baik terhadap saudara yang jelek. Magedi sene, magedi suba cai magedi. Nang sing lah nyambut cai. Pengen, pengen. Wis, modal. Banyak bos. Wis, cai. Hidup tanpa uang sudah berarti. Cewek kan tadi bayar. Weh. Wah, saja gitu. Itu kan sih kagak. Rumah cewek. Tuh kan. Aduh. Tapi barang bekas. Kengket. Bekas kengket tuh. Bekas minum. Nah, gitu. Kesan zaman ini, kali itu, Sang Hyang Darma bekalah, Sang Hyang Darma ini bekalah dengan Sang Hyang Sedana. Gitu. Tapi mau ada gitu, bis menjadi unggul. Oh, jangan jadi sebab bis. Hijau ni cai, suak bis pasti. Udah dibayar. Tadi asal dompet sih tebal. Oh. Bukan tangan ya, kan? Oh. Tadi asal. Waduh. Waduh. Masih rawa dong. Siapa tukang massas? Tukang massas. Oh. Ini, Pak Daging. Iya. Bang cangé, bang cangé doang. Sing apa cowok? Bang kali cewek. Cewek. Eh, di depan tadi ya, sana itu, kan? Spol, spol. Spol, hijau kan, spol. Nanti aku dibully. Spol, beda cewek. Jadi tukang urut itu. Oh. Perjanjian saya dari berbeda, nyakitan awak. Biasa aja sih. Oke. Hah? Oke. Puas aja itu. Lan, jalan, cai. Ayo, ayo, jalan, jalan. Cang, ini kita kosan. Menawa kaki tiang Ratu Dwagung, rasa pangayu bagia aturang titiang. Duaning ring tampune mangkin sida atur titiang tangkil ring ajeng Palungguh Cokor Dewa. Ten mari malih ngaksi tanda wedana Palungguh Cokor Dewa. Né sakadi bulan purnama, ten ipun sedaning embun, terang kalam nglangganin sang antonang. Inggih, kadi pada pisan sami atur nyaman titiang Ratu Dwagung. Inggih, suksma Paman. Duaning Paman makadadua suba nangkilin gelah ring puri. Sujatine gelah benawang. Nyén ané lakar ngajumang buka paukudan gelah, luire Paman makadadua. Kéwala gelah masih sing nawang. Apa ké ulian rahayu lascarya Paman mabaos buka kéto? Apa ké ulian mula tongos Pamané makadadua dini dadi panyeroan? Nah, yéning ulian rahayu lascarya gelah ngaturang suksma tekéning Paman, duaning ayah-ayahan Pamané ring puri ngantos kamangkin. Inggih, tawekang titiang Ratu Dwagung. Nénten wénten sarinan titiang maboya-boya, mawinaya kaon. Nanging saluiré sané aturang titiang wantah kadi patut manah kawéntenané. Ajerih ring manah titiang ngadeg linggih Palungguh Cokor Déwa sané nénten manut. Ratu Dwagung, sakadi patut pisan sami atur nyaman titiang, yéning kadi pangadeg Palungguh Cokor Déwa, arang pisan ing jagaté, sakadi Ratu Dwagung, bilih tata laksana lan pawéntenané leresin sampun. Inggih, nah, Paman. Sing nyandang buin lantangan indik pangadeg gelahé. Mapan jani gelah nyaratang Paman makadadua tangkil iriki, pastika ada ané bakal tugasang gelah. Sawiréh Paman makadadua ané setata ajak gelah matetimbang ring kawai. Masuk, masuk. Ratu Dwagung, pradé wénten sané pacang timbakang, durusang Palungguh Cokor Déwa ngruntuhang wecana, pastika titiang sampun saha nampenin. Maka yukti pisan Ratu Dwagung. Saluiré panitis napi dapdap kayun Palungguh Cokor Déwa. Arang pisan di jagat pacang putus susumpit. Nah, Paman, durusang matagi dulu. Oke, oke. Nggih, Ratu Dwagung. Paman. Tiang Ratu Dwagung. Sujatiné gelah mapikayunan tangkil ring ajeng ibu lan aji. Duaning sarat kayun pisan gelah prasida uning kawéntenané ring puri. Mapan Paman makadadua ané setata ajak gelah matetimbang. Jani iringang gelah tangkil ring puri. Aduh, tangkilin ibu lan Ida Aji. Terus sampun lagi Ratu Agung, titiang sareng kalih ngiringang bagian Palungguh Cokor I Déwa. Ayo, ayo, lanturang, suba Paman. Terus. Daweg Aditya Palungguh Cokor I Déwa, sapada tangkil titiang sumangdané nénten ngreredang prabawan ibu lan aji. Pura prasangga rahina mangkin titiang jagi nyantulin kawéntenané ring puri, tur maning mangda nénten titiang kaambuk bramantya sangkaning kaon ring bilih ibu lan aji. Pamekasné titiang lungsur sinampura. Cening, apa sing dewa? Sing nyandahan bunga cening, mak mabuka kéto kagéné ngaji. Kadén I Déwa samaka putra ngaji. Dadi pendampingan sing ngaji. Ngatur bénjang kuburan sing kaduan. Buané, paiketan pianak lan sarupa sing hilang. Pidané, nak I Déwa bakal I Déwa ngaji. Gantiin aja. Yang dikunci. Cening bagus, Déwa. Mulian pangukuhan cening. Anak kainan ibu, sida ngoreng pawinan setata, bungah lan subagia. Sangkaning kawéntenan cening dadi putrané ibu. Saluiring pidakan kadin harta brana kekayaan. Pusaka adi-adi di puri, wai dewa adi bakal dipukin. Pang cening nawang, kéngkén ibu penting-penting dewek. Tugasé ibu babagan cening. Waluya kadi ngelantin ibu akan. Hidup jagat biasa, tapi sida dewa betul jagat. Daweg titiang ibu lan aji. Sujatiné nénten wénten guna lengkara buat nyakepin tapa lan yasa ibu lan aji. Sangkan padéwékan titiangé prasida ngrodi ring jagaté dini. Inggih titiang aturang suksma duaning punika. Cening bagus. Aji lan ibu cening sakti menjadi nyungkuin buat pidakan cening. Sepengrauh cening tangkil minab ada ané bakal atur cening. Pang prasida cening abang aji nama. Apa mawinan walakar ané limbak ring becikan. Dados salah di depan. Dong. Negara Dewa matur aji lan ibu cening. Cening bagus, Dewa. Yén cening mapikayunan luih kari puniki, ibu sing bakal nyantulin iwal. Setata meras titiang, sumangkin rahayu pamargi. Taler sida kuatan pariasa kadi, pangakte ring cincangané. Nawegang titiang ibu lan aji. Nawegang titiang ibu lan aji. Sujatiné, yéning manahin titiang, kadi rasa sampun sué titiang nénten macecingak ring pecingak panegara. Sakadi manah titiang, titiang jagi macecingak ring panegara, pang prasida uning kawéntenan titiang ring jaba. Duaning titiang, kayun titiang, prasida anggén titiang nyelehin pamarginnyané ring jaba. Cai Kidul. Buka masih buncit nih. Aji lagi buncit nih. Setata kepinang. Memang gitu. Pejalan cening pastika mati. Ya Allah, tolong payu sama tepat. Jadma-jadma cening mangda nénten. Inggih, dahat parama suksma aturang titiang kapining ibu lan aji antuk pinugasnyané. Sané jagi anggén titiang nakal macecingak ring pacingak. Inggih, suksma. Ngiring ngampurayang ibu lan aji. Nah, Paman, sakadi pirengang Paman atur ajin gelahé sampun ngicénin pamargi antuk gelah. Nah, jani lanturang pajalané, pang prasida gelah nyelehin pamarginé ring jaba. Mapan Paman sakadi parekan gelah, iringang gelah, lanturang pajalané. Boleh maklum, antonya. Buka jani. Tadi rasa, nah, rasa dengan. Ingat, jangan ada lagi. Menebles. Ngenen, baik Tuhan aku. Ngiring sang pengamanan, tadi ngajakin. Ngiring apa kalian setelah? Kuring aku jangan ini. Cai sanjak saudara. Mirip nu cai mai pipiak. Bayang-bayang. Ya, jangan, saya jangan. Sing merawat yang penting. Sanjak kalian pemedek jadi makan nocor gedé saya jadi. Yén kéné untuk terjadi. Tanpa buen cara bisa malu. Ayo, Baruaki, kematian. Diajak kali Semara Putra. Nglawan kéngkén kesaktian. Kagungan agung dari kesaktian. lianan. Ngitungang jadma bini pedidi, masih kodak. Eh, Hah? Mula cai mamunyi sambat. Apa ané ada di pucuk aja? Makejang, pesuang cai. Endek banget iba cai mati cinta. Niwaké matakon tekén cai. Apa ané cai mai? Nah, dia cai mai. Jadi nang cai ini kadang ngantokin waké. Jas kadang lah nangké. Ané malu, apa dia cai? Da yén di maluan masuk kongah. Nak sing lah gaé metukin pejalan dini. Luwat demang patiang di karang kepatihan. Né bin takon kén tiang. Apa alih mai? Dong udiang bling lingsir. Mesir, timten batan punyané. Nang udiang. Yén sing kamu kena corah. Di sing kamu laksana kéto. Cara di orang busan kén tiang. Tiang ané ngetutin pejalan dini. Wéh, di sekondén tiang ngetutin pejalan dini. Nah, tiang suba nawang kena jelek dini. Karena semu corah. Dua, dua, boleh cai to. Dadi jadma ririh wikan. Nawang kena jadma uling jelek. Nepang pancai mata tengah. Bangsa mulia, lantas kecangat kan saja. Kedalam setengah saya di rumah. Jadma buka tiang, sing bakal akutin mati, Bli. Yén suba ulian beneh, indihin patut. Sang saja ring amangku jagat, sing ja Bli, kadi rasa, adasa jadma buka Bli, tiang sing bakal magelik. Hei, panas malih sareng bukin saya. Iya, nak, yang waké. Mula nyelah, ngelah cai. Ngetes kawisésan ngajak waké. Wala kan, no. Né waké dung ngelah ke pedalem jadi cai. Iya, tak, iuliané. Lantas kecak, yang cai gede. Pedalem. Centang cai jumah. Kurang cai jumah. Tiang sing kapocol di perdana, pegat angkian tiangé. Luwih mautama dadi manusa. Sing kasambat mirib amerta, tulah upa dawa, dadi jadma sing lakung rasa, sing lalu kita, yén dadi sambatan, patuh tekén beburon, pedalem sang jadma, sing mantongos jelek-jelek dadi buta suwir, daya bumi, tiang konden kar bah bangli. Hei, lamis, lamis bibit cai. Pocol waké waké cai. Sudah jadi kedatang makan cai. Pegang kuping cai. Jadi, nanti ya, apa nih makanan tu? Ada paling penting, raga, raga. Maksudnya? Ya, ya, apa? Apa artinya maksudnya? Sing jauh ya, maksudnya? Jaga di bagio. Jaga. Kéné yén suba dadi jadma gedé rakunu, marasa tekén kuda, beli di jurang, mayundung di pungkungé, wah-wahan gaé ngitungin piagung. Pamekasné jani, ngroroh anak agung, bang bayu, mayadnya-yadnya. Bibi, tanda inget tekén gelahé. Suksma pisan gelah tekén Bibi. Yén Bibi marasa dija, gelah nak masih inget. Sangkan dah lemah gelah suba matangi raris saya. Carané cingak Bibi jani. Pangadeg lan dumun gelah sarwa arukan wangi. Pamekasné, gelah nak suba sayaga, Bibi. Ratu Dwagung, santukan titiang sampun iwang percaya, taler sué sampun Ratu Dwagung mantukan titiang. Nénten, Bibi. Sebenehné, rikala sebagian Bibi, gelah nak mara usana meriah, mapan Bibi suba tangkil ajak gelah. Men kénkén cara Bibi gaé? Kami Ratu Dwagung, pacang tedun ring Jambia. Icén pacang taler ngiring cinta. Yén kadi sampun sayaga, pacang ngiring titiang Ratu Dwagung mangkin. Beneh cara Bibi gaé. Kayun gelah mabasa wening makawéntenan panegara. Apa kénkén pacang ngiring muka soba lan kasemeton. Duaning makelo sing naenin sing lain panjang. Pan ada wénten ing wicara, pangénggalan gelah mapitulung. Bibi, iringin gelah jani macecingak. Mangkin Ratu Dwagung, titiang jagi ngiringang. Bibi, selantang pajalané tuah sami nglangenin. Marasa liang kenehé, ngantonin panjang-panjang magaé. Ada ané nuka di cariké, ada ané makambah sampi, taler ada ané manyih di cariké. Onyang panjakin pasedep kejep satu selera sebet yang angganipun. Dwagung, sami panitia, hidup sejahtera, kerta raharja, sirah, sandang lan pangan, yéning manah titiang, wantah sampun Ida Sang Hyang Widi Wasa, kadi aji Ratu Dwagung. Bibi, boya tekané ajin gelahé, kemaon panjaken sami luih padagdeg Bibi. Sangkan malimpah paisé Ida Hyang Widi Wasa punyané. Ento mawinan panjaken sami tumetan. Patut pisan Ratu Dwagung. Kasih raga dari manusa, mangidang mawinaya, ucap lan rasana becik, tekén sakancan jagat lan dagingnyané. Bibi, indayang bareng malu masedekan, gelah nak suba marasa kenyel. Urusan pamargi Ratu Dwagung. Engkén di kolongan. Sing ada korek dia misi. Oké, oké. Ada sing buka kéné kali nunduk idup. Kalau berat cang né. Bingung cang. Tunangan timpal lagi kepastian. Canda lagi cerot di dalam. Sama pisagan lagi ketemuan. Coba aja semeton pikir, kian nih pilih cang nih. Bawa ke sini lah. Bemenek nih 40% alkohol. Tadi merasa ego, tadi merasa tegar panggungnya. Perasaan 5 bulan lalu sing ini ya. Aduh. Puyang-puyangan rasang bemenek minuman alus kepulung. Niki untuk semeton né 6 bulan bemebalih cang. Mungkin cang sing perlu menjelaskan kualitas lawakan cang sekali napi. Niki semeton né 6 bulan sing mebalih cang. Mungkin cang salah satu drama dengan muka hancur sekali ini. Tetapi semeton harus ngawal. Cang né drama parekan paling lucu. Makané semeton tetap siaga lan tetap fokus. Karena napi, setiap kata yang keluar dari bibir cang, sing pesu uling bibir-bibir ci makejang. Semeton, cang mungkin curhat nih. Sebab yén kena mungkin ngeling yén terus terang. 6 bulan lalu cang ngurus bibidan lakar nganten. 6 bulan jani nu masih ngurus bibidan lakar nganten. Apa buin bulan lalu musim nak nganten. Konyang timpal pada nganten. Komang Adi nganten, Mopa Sendega nganten, Ketut Paing nganten. Aduh. Selamat nggih buat kalian. Selamat menempuh hidup baru. Né sing selamat cang. Cang né sing selamat, bapak né pertanyaan jumah jak kéné cang. Kéné apa né? Dah, bibidan ci lakar nganten né. Mesabut cang. Sing ada calon nih. Kedeng ya men cang. Yang nantong ini. Usul mémén cang maang masukan. Coba dah ngalih di Facebook, zaman jani, zaman internetan, serba luh konyang. Masaut cang. Mé, cang ngalih kurenan cang seumur hidup, sing ngalih motor bekas. Di Facebook cang bener ngalih. Yén cewek second, yén cewek second mungkin ada. Cewek second maksudnya janda. Saut cang, mémén cang. Nah, Mé, kal coba mani ngalih di TikTok. Kudu ada man. Ngomong-ngomong masalah TikTok. Mulai jani cang sing percaya jak kata-kata di TikTok. Kata-kata di TikTok nih, usaha tidak pernah mengkhianati hasil. Ba aja pikir, belum bulan lalu cang usaha dadi patih anom. Kan kejani nu masih dadi parekan Raja Kudu. Nganti kuat-kuat bungut cang orang beli agung. Nu masih dadi parekan Raja Kudu. Asalkan semeton nawang, cang jumahné ngaku jak mémén cang dadi apa nah? Cang. Di jumah cang ngaku dadi raja muda, dadi mémén cang. Dekat ini cang dadi parekan Raja Kudu sing kesian mémén cang nih. Apa buin kan cang lah keluarga besar bintang drama senior Made Putra. Beta yang dadi raja muda, raja muda, nanti ke raja tua. Jani cang nyelip dadi parekan Raja Kudu. Sing cang nih merusak harkat martabat keluarga cang nih. Sing terima cang jak seksi kesenian. Sing tolihné bakat terpendam cang. Keras ternyata minuman ini, Ci. Baik, baik, baik. Baik, baik. Inget cang, di hari Minggu jam 6. HP cang bunyi, tolih cang dekton. Méh, be mulai jelék keneh cang. Angkat cang. Halo, Dék. Aé halus munyi dekton ngorang Om Swastiastu jik norék. Cang ngensan cang was-was. Biasanya ini halus-halus tuh ada lobster di balik restoran. Éngkén, Dék? Rék, ci kepilih dadi parekan Raja Kudu. Masaut cang orang, Dék, sing ada bahan lawakan, Dék, serius nih. Kondén belum munyi cang pesangsotné jadi tuh. Tenang, Rék. Mendep cang berpikir, dalam hati cang berpikir. Apa tenang? Kondén taén pukulan udara mukul bawang nih orang tenang ya. Cang sing peduli kepilih dadi drama yang kesing, ini peduli yang cang bang, cang anom. Yén sing anom raja muda lah. Pang sing rugi cang makan bagus Megala. Lah ati, dadi parekan dia. Tuh bén seksi kesenian bén si Ade Dendra. Mang masukan bagus, mang bang masukan. Tapi masukannya di luar kemampuan cang. Cang kan orang sing ada bahan lawakan. Rék, tenang. Coba ci bahas soal percintaan. Bagus tuh, Bang, masukan cang. Tapi coba aja pikir deh, apa yang bisa cang bahas deh soal percintaan dengan muka hancur sekadi niki? Yén semisal cang orahang, ibi saja cang nganggur di umah tunangan cang, pasti di pikiran semeton mara suud maling umah nih kan. Muka-muka sing jahat kéné soalnya. Yén semisal cang orahang, cucu Pak Raden tunangan cang. Semisal nih, udah penonton sing terima. Jadi astu cucu Pak Raden nyak ajak cang, cang sing nyak. Bukan soal selera, bukan soal harga diri. Maksud yang suruh di polongan.